bugün sizlerle deniz kızı altı buzdolabı magneti yapacağız. Hadi hemen malzemelerimize geçelim. Arkadaşlar bunu nereden aldınız diye soruyorsunuz. Babam bunu bana Migros'tan aldı. Bana hediye etti, alıp da hediye etti yani. Burada 50-70 milim suyumuz var. Ben açamadığım için biz bunu önceden hazırladık. Bu alçımız. Alçımız biterse eğer bunu bütün nalburlardan bulabilirsiniz. Hemen şurada şöyle içindeki malzemelerimizi tanıtmaya başlayalım. Karıştırmak için böyle bir tane kabımız var. Şöyle bir tane bunları donduracağımız için içinde böyle kalıplara koyacağız da donduracağız. Burada tabii ki de ilk aldığımızda bilmiyoruz. O yüzden onun için broşürümüz var böyle. Bunu şöyle kenara koyalım. 2 tane çıkıyor içinden böyle alçıdan. Bunu böyle koyalım çünkü şimdi ona ihtiyacımız yok. Böyle küçük minicik boyalarımız var ki bunlar donduktan sonra onları boyayalım. Çünkü donduracağız. Böyle karıştırmak için bir tane böyle çubuğumuz var. Bu da bize lazım olacağı için hemen yanına koyalım. Fırçamız var. Buzdolabına yapıştıracağımız için mıknatısımız var. Hemen başlayalım. Şunu döküyoruz yani altımızı. Taşacak diye korktum. Birazcık daha dökelim. Yani az olmasın. Az oldu yani. Az da olmadı, çok da olmadı arkadaşlar. Tam kıvamında. Böyle birazcık bunu karıştıralım. Çünkü içinde bunun birazcık böyle şeyler, toz olmayanları var. Birazcık dökülse bile sonra da temizleyebiliriz. Temizleyemeyen bir şey değil tabii ki. Suyumuzu dökelim. Şöyle yavaş yavaş. İçinde hiç toz parçacıklar kalmaması gerek arkadaşlar bunun. Bakın size de yakından göstereyim, şu şekilde bir kıvamı var ama bunu birazcık daha karıştırmamız gerek. İçinde yani çok parçacık kalmaması gerek arkadaşlar bunun. Arkadaşlar ben bunu iyice karıştırdım. Şu an magnetimizi yapmanın ikinci aşamasına geçtik. Altımızı iyice karıştırdım. Hiç böyle tanecik kalmadı şu an içinde. Şimdi kaplara dökelim. Çünkü bakın burada bir şey var. Size de yakından bir göstereyim. Bakın şu şekilde çok güzel bir kıvam aldı. Hiç arkadaşlar içinde parçacık kalmaması gerek. Şu şekilde mi? Hangi şekilde onu bilmiyorum. Şu şekildeymiş arkadaşlar. Şimdi döküyoruz. Ben şu an çok iyi görüyorum.
kirlense bile yıkarız sonra. Arkadaşlar dediğim gibi kabınız da kirlense üzülmeyin. Arkadaşlar dışarısına sıçramasın. Dışarıda da silin. Şu şekilde silin. Arkadaşlar bu arada ben sizlerle slime de yapacağım. Hadi şimdi buzdolabına koyalım. O kalıplarımızı buzdolabımıza koyduk. Ben de birazcık küçük olduğum için buzdolabına yardım olarak koydum. O kısmı göstermedik size. Zaten çok kolay bir kısım. Ama büyükseniz yardım almadan da yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok kolay bir kısım. O yüzden ben o tarafı çekmedim. Bir tek buzluğa yerleştiriyoruz. Sonra onlar böyle şey olduğunda, donduğunda iyice ama hiç sıvı kalmaması gerek. Donduğunda bu boyalarımızla boyayacağız. Sonra da keseceğiz ve mıknatıslarımızı arkasından nasıl yapacağımızı bilmiyoruz ama bu broşürden okuyup onun arkasına işte koyacağız, yani yapıştıracağız gibi bir şey. Şimdi görüşürüz. Size devam edeceğim videoyu. O donsun, hemen geleceğiz. Evet. Ağaçlarımız bir saat buzlukta bekledi ve kalıp şeklinde geldi. Biz şimdi bunları hızlı bir şekilde boyayacağız. Biraz benim zaten hiç denemem. O kötü yerlerini görmezden gelin. Ve bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sizi seviyorum.